Azul, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer ɣer-wen i wakken ad wen-d-awiɣ la recette tajdidt. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n lawan-agi. Donc, ilaq ad nprofiti, amek i awen-d-qqareɣ kul ass, au maximum leḥcawec. Parce que leḥcawec i yelhan i ṣṣeḥḥa, d leḥcawec i yesɛan lfayda tameqqrant i tezmert-nneɣ. Donc, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n lebṣel, afriwen n lebṣel. Amek neẓra akk sɛan lfayda, akked daɣen afriwen n tɣeddiwt. Taɣeddiwt ma tcerwem, ad tekksem iɣ-nni i wakken ad tessewwem di seksu. Ur ṭeggiret ara afriwen-nni, récupéret-ten-id, axaṭer sɛan lfayda tameqqrant. Donc, ass-agi wwiɣ-awen-ten-id d aɣrum. Aɣrum n wass-agi yeffeɣ-d d aẓidan, yeffeɣ-d d acek-it. Rniɣ-d leḥmis akked-s, axaṭer nekkni ur ntett ara aɣrum-agi mebla leḥmis neɣ cliṭa. Kemmlet la vidéo ad twalim amek i d-swejdeɣ akk la repas-nneɣ neɣ lefṭur-nneɣ i wass-agi. Amek i d-nniɣ ɣef leḥmis n wass-agi, xedmeɣ-t-id acek-it bla ma tecwiḍ. Donc, kemmlet la vidéo ad twalim amek i ten-id-swejdeɣ. Di la recette n uɣrum n wass-agi, ḥwaǧeɣ, nniɣ-awen-d xedmeɣ-t s tɣeddiwt akked lebṣel. Dagi d acriwen-nni i d-wwiɣ si lexla, kkseɣ-d iɣ-nni ad t-sxedmeɣ i seksu. Ma d wagi, afriwen-agi, récupériɣ-ten-id i wakken ad ten-id-xedmeɣ d aɣrum. Ṣafi, tura dagi ad ten-fruɣ irkelli, ad sen-kkseɣ akk afriwen-nni icemten, wa ad ten-ssirdeɣ. Après, d-uɣaleɣ daɣen ar lebṣel-nni ad t-fruɣ. Wa ad s-kkseɣ akk afriwen-nni iwraɣen, afriwen-nni akk isellawen. Wa ad ten-id-ssirdeɣ très bien. Wa d-uɣaleɣ ad twalim amek ad swejdeɣ aɣrum-inu i wass-agi. Mi t-friɣ irkelli dayen, kkseɣ-as irkelli afriwen-nni isellawen iwraɣen-nni, ad d-ddmeɣ tamermiṭ i wakken ad t-rreɣ ɣer daxel, i wakken ad d-yesyiw cwiya, u ad d-yesyiwen isennanen-nni, axaṭer amek neẓra akk taɣeddiwt tesɛa isennanen. Ṣafi, ad ddmeɣ akkagi tamermiṭ, u ad s-rreɣ aɣummu, u ad s-rreɣ ufurnu s leɛqel, ad t-rewwiɣ de temps en temps, i wakken ad yesyiwen iferriwen-nni. Mi ten-walaɣ dayen sellawit akk bran i yiman-nsen, dinna ad as-ssexsiɣ ufurnu. Ad d-uɣaleɣ ɣer lebṣel-nni, dagi daɣen ad s-xedmeɣ ameẓẓuɣ n yiyef, axaṭer nniɣ-awen-d plusieurs fois, ameẓẓuɣ n yiyef yelha i l'estomac, bac i wakken ur ɣ-ittaqbar ara uɣrum-agi, ur d-ittas ara ẓẓay ɣef l'estomac, axaṭer neẓra yakk belli lebṣel yesɛa les gaz. Donc, i wakken ur ɣ-iṭṭurru ara, ur ibzeg ara uɛebbuḍ-nneɣ, ad s-nessexyeḍ cwiya umeẓẓuɣ n yiyef, i wakken ad ɣ-iprotiji l'estomac-nneɣ. Dagi ad t-gezmeɣ akk d amecṭuḥ, u ad d-ddmeɣ lebṣel-nni daɣen ad t-gezmeɣ akk d amecṭuḥ. Umbeɛd dagi ad s-ɛawdeɣ ad t-id-ẓḍeɣ di l'hachoir, axaṭer llan wigad xedmeɣ-awen-t-id déjà lebṣel, ur t-ẓḍiɣ ara di l'hachoir. Win ur nebɣi ara neɣ ur nesɛi ara l'hachoir, amek ad as-txedmem? Ad t-tgezmem d amecṭuḥ maḍi maḍi, umbeɛd ad s-terrem lmelḥ, ad t-tɣummem azal akkagi nnefṣ n ssaɛa neɣ ad d-tuɣalem ad t-tmeḥqem s ifus-nwen, dinna ad d-yebru yakk i waman-nni s sshala. Mi ma yella kra win iḍaqen neɣ ad yessexdem l'hachoir, akkenni c'est rapide yerna pratique. Dagi atan kfiɣ-t akk s unegzum, ur t-gzimeɣ ara d amecṭuḥ, parce que nniɣ-awen-d ad t-id-sɛeddiɣ di l'hachoir, u ad t-id-ẓḍeɣ. Ahnin wafriwen-nni mi sellawit, akkagi i ilaq ad yesyiwen. Ad d-ddmeɣ ad ten-ẓḍeɣ, i wakken isennanen-nni, ma yella kra ggran-d isennanen, ur ɣ-ṭṭurrun ara, yerna bezzaf meqqrit wafriwen-nni, ilaq-iyi ad t-id-ẓḍeɣ. Acu ilaq ara t-teẓḍem mliḥ mliḥ d la purée, ilaq ccɣel d anegzum kan, ad t-id-igzem l'hachoir-nni. Kfiɣ irkelli tawaẓḍa neɣ iẓid, kul yiwen amek i s-yeqqar, kul yiwen s teqbaylit-is akken qqaren. Donc, mi t-nekfa akken iẓḍan très bien, ad ddmeɣ lkas-nni n latay n zzit, nekk dagi sxedmeɣ zzit uzemmur, axaṭer iɣerman am wigi lbenna-nsen di zzit uzemmur. Donc, ma yella kra win ur nesɛi ara zzit uzemmur, ad wen-d-iniɣ tzemrem ad s-terrem zzit n usungu, neɣ win ur nesɛi ara aṭas, ad s-issexyaḍ zzit n usungu, maɛlic. Dagi rniɣ-as lmelḥ, taɣenǧayt akked ciṭ n sskeṛ, bac kan ad s-d-yefk tezweɣ-nni. Twalam aɣrum ma yesɛa ciṭṭaḥ n sskeṛ, terram-as sskeṛ, yettak-as la couleur tazeggaɣt, yettewwa-d très bien. Umbeɛd ad s-rnuɣ lmelḥ, lmelḥ ça dépend acḥal n leḥcawec i terram. Voilà, ilaq ad teǧǧem cwiya lebṣel-nni, ilaq ara ad teẓḍem ḥala ma yuɣal nniɣ-d d la purée, bac ad d-iban cwiya deg-s lebṣel. Dinna ad kmaṣiɣ ad t-jemɛeɣ akk s uwren, awren amek i wen-d-qqareɣ, kul ass ttarrat kan s yaqi, s yaqi, ciṭaḥ, ciṭaḥ kan, ḥala ma temyay akk, ad s-tḥulfum i la pâte-nni temyay. Ma tugadem, ǧǧet-tt ad ters cwiya, ad yeswu akk awren-nni, iwakken ad teẓrem ma yella kra dayen awren, xaṭer ilaq ara ad taččar d awren, ma teččur d awren, aɣrum-nni ad d-yeffeɣ d amaẓayan, u ad d-yeffeɣ ur bnin ara. Voilà, yerna ad d-yeffeɣ yeqqur. Voilà. Donc, kemmlet la vidéo, ad twalim amek i ilaq ad tessewṣyem aɣrum-agi i wass-agi. Am yal tikkelt, ad ken-id-mmektiɣ, ur tettut ara s les j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires. Akkagi dima ad wen-d-ttawiɣ ajdid, wa, amek i qqaren, wa kula ad tavansi ar zdat. Dagi tura ad wen-d-mleɣ amek ara tessewṣyem la pâte-nni dayen. Atan amek i ilaq ad taweḍ, ilaq ad tili d taqurant, ilaq ad tili cwiya ad tettmenṭaḍ deg ufus, d win i s-yettaken lxeffa akked lbenna i uɣrum-agi. Dagi ad tt-seyyiɣ amek ad d-awiɣ les boules-nni swaswa. Finalement, rriɣ-tt kan ar tlata, xedmeɣ-as tlata les boules kan. Dinna, axaṭer waya, sinon ad d-ffɣent d timecṭaḥ, c'est pour ça ɛawdeɣ diviziɣ-tt akk ɣef tlata. Tura ddmeɣ cwiya n zzit uzemmur, wa s-ttḥukkeɣ akk i les boules-nni, iwakken ur ttmenṭaḍent ara, axaṭer zzit uzemmur ad tt-tprotiji, iwakken ur ttmenṭaḍent ara. Voilà, amek ad twalim ad teṭṭef facilement. Mbeɛd ad t-rreɣ, wa t-ǧǧeɣ de côté, ad rsent kan akka cwiya, simara ad xedmeɣ leḥmis, neɣ ddersa, neɣ cliṭa, kul yiwen amek i d as-iqqar. Donc, kemmlet kan ad twalim amek ad swejdeɣ cliṭa n wass-agi. Leḥmis n wass-agi yemxalaf ɣef win d-nxeddem d'habitude. Ccɣel ur teḥwaǧeḍ ara ad t-id-tcewwiḍ, ad tesruḥeḍ aṭas n lweqt. Wagi rapide, yerna yetteffeɣ-d yesɛa lbenna, ma sha Allah. Di leḥmis-agi neḥwaǧ ifelfel, d'ailleurs ifelfel lawan-agi ur qerreḥ ara, même si terram aqerḥan neɣ aẓidan, kif kif. Donc dagi sxedmeɣ ifelfel, ddmeɣ-d ifelfel-agi aqerḥan, kkseɣ-as akk zzerriɛa, gezmeɣ-t irkelli, ad t-tgezmem akk, mačči mliḥ d amecṭuḥ, axaṭer ad t-id-tesɛeddim di l'hachoir, donc ur teḥwaǧem ara ad t-tgezmem mliḥ. Donc ad s-tekksem akk zzerriɛa i ifelfel-nni, u ad t-tgezmem akk akka d amecṭuḥ, après ad t-id-tesɛeddim di l'hachoir. Dagi mi t-gezmeɣ akk akkagi d les morceaux akkagi, ad t-rreɣ ɣer l'hachoir i wakken ad d-yeẓd. Dagi ad wen-d-iniɣ, wa wen-d-ɛawdeɣ, ur t-ẓẓadet ara ma yefsi maḍi maḍi. Ccɣel ad t-id-yegzem kan d anegzum, umbeɛd syinna ad tḥebsem. Après ad d-teddmem timeqyit neɣ ḥaǧa deg wadeg tessewwayem. Voilà. Ad d-teddmem, ad s-terrem ciṭuḥ n zzit uzemmur, ciṭuḥ kan. Umbeɛd ad teǧǧem ifelfel-nni ḥala ma kkawen akk waman-nni, teggra-d ḥaca zzit-nni di lqaɛ lmeqya. Dagi tzemrem ad tesxedmem ifelfel leḥlu akked uqerḥan, tzemrem ad tesxedmem ifelfel aqerḥan weḥd-s. Dagi kul yiwen ad yessexdem ayen i s-yehwan. Donc amek i wen-d-nniɣ, voilà, ad terrem zzit lqaɛ tmeqyit-nwen neɣ tmermiṭ-nwen, kul yiwen anda yessewway. Après ad s-terrem ifelfel-nni, atan amek i ilaq ad t-id-teẓḍem. Ilaq ara ad yefsi maḍi maḍi, ilaq ad teǧǧem cwiya akken imerṣunen ifelfel. Dagi rriɣ-as cwiya n ticcert, axaṭer ticcert telha mliḥ i leḥmis. Mbeɛd winna wwiɣ-t s afurnu i wakken ad d-tekkaw akk lifif-nni. Nekkini gezmeɣ entre-temps, gezmeɣ-d ṭumaṭic-nni. Lṭun i rriɣ ifif-nni, gezmeɣ ṭumaṭic-nni, ṣafi, ilaq-iyi ad ssewweɣ aɣrum-agi. Donc, yif isteɛfa, yeswa kan très bien awren-nni. Ad kmaṣiɣ sina ad t-ssewwayeɣ, ad t-ggeɣ akk akkagi d taḥbult. Umbeɛd ad t-awiɣ ad d-yeww. Dagi tura ad teggem aɣrum-nni s leɛqel kan, ilaq ad s-tefkem ṛṛuḥ, ad s-tefkem lqima i ccɣel-nwen. Ilaq aɣrum-nni, ilaq ad t-twayem même s tmuɣli, ad t-twayem yecbeḥ, ad t-twayem yeqqad. Donc, iḥut-as kan s leɛqel. Ttḥadaremt leryaf-nni ɣef ad ceqqeqen. D ayagi kan, sinon yeshel maḍi maḍi. Dagi, kul yiwen ad t-yesseww amek i s-yehwa, ma yehwa-yawen d tirbaɛtin, ma yehwa-yawen akka d imdewwer akka am nekkni. L'épaisseur, kul yiwen amek iḥemmel. Dagi sariɣ as tiniḍ ad d-icuf neɣ xaṭi. C'est pour ça s-ǧǧiɣ cwiya l'épaisseur-ines, ɛya cwiya par rapport à s uɣerman nniḍen. Donc dagi mi t-kfiɣ akk s tiggwin, ad t-awiɣ s afurnu i wakken ad d-yeww. Atan ifif-nni mi yeswa irkelli, aman-nni amek i ilaq ad d-yeffeɣ. Syenna mi yeswa ad s-terrem ṭumaṭic-nni. Umbeɛd mi tt-twayam tefsi, ad s-terrem aɣummu, mi tt-twayam tefsi, syenna ad tt-tmeḥqem s tfercet. Leḥmis ay yettewwa, aɣrum ay yettewwa. Acu aɣrum-agi ad awen-d-iniɣ, cɛit-as s leɛqel i ufurnu, axaṭer ma ulac ur n-ittewwa ara daxel. Atan ihi, lefṭur-nneɣ i wass-agi, neɣ lefṭur-nsen i wass-agi yewjed, yeffeɣ-d ack-it. Aɣrum-agi yeffeɣ-d ack-it, yerna yesɛa akken qqaren lqima tameqqrant. Yeffeɣ-d ack-it. Atan leḥmis-nni amek d-yeffeɣ. Semmeḥet-iyi kan, rriɣ-t di tbewwaṭ-agi, parce que mačči nekkni, donc ad t-yawi i wigad ara ifeṭren. C'est pour ça i t-rriɣ kan akka di tbewwaṭ, ur sɛiɣ ara même pas lweqt ad wen-t-id-xedmeɣ deg uḍebsi, ad t-id-décoriɣ, donc smaḥ, smaḥ kan. Atan amek i sen-swejdeɣ lefṭur-nsen i wass-agi. Xedmeɣ-asen nekkni leḥmis s tmellayin i iḥu. Ad s-ternuḍ akka ciṭuḥ n zzit uzemmur sufella, itteffeɣ-d ma ca Allah. Donc ad d-rnuɣ taḥbult-nni nniḍen, wa tt-id-gezmeɣ, wa twayem ad t-id-gezmeɣ, ad wen-d-gezmeɣ yiwet ṭṭerbat, wa twayem amek d-iffeɣ daxel. Tizegzewt-ines neɣ lqima ines, acu yesɛa yakk daxel, akken i qqaren les vitamines, ur tezmireḍ ara ad t-id-tḥesbeḍ s uqemmuc, donc profitit au maximum n leḥcawec. Atan ihi uɣrum-nneɣ i wass-agi s lqerb amek i d-iffeɣ. Mqit kan daxel, mazal-it ay yettfuru, mais yeffeɣ-d tizegzewt-agi, ma ca Allah. Donc, amek i wen-teqqar kul ass, siyit-tt-id, ur tt-ntemmem ara. Dagi tura, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. À la vidéo d-iheddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.